Roedd hi'n agos at wyl y bara croew sy'n dechrau gyda dathlu'r Pasg. Roedd y prif offeiriad a'r arbenigwyr yn y gyfraith yn dal i edrych am ffordd i gael gwared â Iesu. Ond roedd arnyn nhw ofn beth byddai'r bobl yn ei wneud. Ond yna, aeth Satan mewn i Judas Iscariot, oedd yn un o'r 12 disgybl. Aeth Judas at y prif offeiriad a swyddogion diogelwch y deml i drafod sut gallai fradychu Iesu iddyn nhw. Roedden nhw wrth ei bodd a dyma nhw'n addo roi arian iddo. Cytunodd yntau a dechrau edrych am gyfle i fradychu Iesu iddyn nhw pan oedd y dyrfa ddim o gwmpas.